Ngaithlakna tam han. I Pu Malo sunga Inri tia phrase song-a a ki khat na man lei ta pek. Hi va tina chu Nazareth hei Jisu, Jews hei reng tia ti ka tan ta nang an ti. Song hei khat i nawm lei ta. Jisu le rukthawkit ni hei le sipai hei ni cross-a an khai chu phat ma tam han. Sipai hei ni lawm wa wa koi ba han ngakna an nei nei. Hawa sung han rukthawkit ni hei kara a wei dinga um pa hanin i Pu Mabel tina lei nei. Dik tak khan a nang hi Jisu nin Pathien ni sang sanga ni ko nang nuom ka san ring ro, a nawk le keini nuom na san ring ro tia lei ti. Hana chang dinga um pa hanin sawpa rukthawpa be han tina nei. Ka sawp nang Pathien ma si mak se. En ro, hi mi pa hi ko ang te khat amran om lak leia nang kei ka pua ana that a nih. Ta khan nang kei ko ei ni den hi tin lam chuk rep ei ni hua ni ro hui chuk khat ni den chun ni tia lei te pei. Aw suan i Pu Mabia rukthawpa ni khan nawk tet lei ti. Pu Ma, nang ning na pa ning na man che kar han kei nuom nei ka ngai ro tia. Aw phan ma tam han ni Pu Ma ning lei ti. A wei nu pu nang na kei le paradise ni om ngei tia rinna lei nei pe. Tun ko nisa na mai ta deng ngei ang reke a jing kha ba om ngei. Aw phan ma tam han sipai hei ning ni Pu Ma ha a dip a sunna lei nei. Beithinga, leithui sunga suklak lei nunchan khan i suk phat ma tam han. Sipai hei nuom a mun han klai man lei lei. Mani mani ring thei ni sika, Pathien ring thei lei. Sipai hei bik nuom chang leia, leithui sunga om ring rikip ning nuom. Leithinga suklak lei nunchan khan suk ya rak lai nan lei lei. Tun ko ni Pu Ma hi.